Ja. Kuule, mis viina sul on? 8. Oota, aga keppi saab siis või? Oota, aga keppi annab muidu või? Keppi saab või? Ei saa. Miks ei saa siis? Kuule, mis viina sa jood? Aga räppima tuleb muga või? Aja tormipilved minema siit. Oota, aga mis viin sul on? Kuule, Onu. Ha? Mingi lauaviin või? Jah. Väga hea ju. Aga siis hakkame jooma. Ma olen praegu ka natuke juua täis. Üksi oled ikka või? Kuule, miks sa üksi oled? Aga miks sa üksi oled? Aga miks ma kahe kesi pean olema? Ei, ma mõtlesin, et üksi hakkab, üksi on sul igav ju. Sul pealekat on või? Pealekat on või? Jah. Vana oled või? Aha. Vana sa oled? Minna? Jah. Ei, no ikka kuskil 50. Ja paiku. Aga keppi te kannatud siis ju? Korter oli 8. Selge. Tule ukse taas siis, musi. Tšau, kallis!